Ассалаумағалейкум, достар, қазір біз Fortnite ойынын ойнауды ары қарай жалғастырып жатырмыз. Яғни бүгінгі серияда мен бірінші орын алуға тырысып көретін боламын. Қазір мен контейнерлер толып тұрған жерге түсейін деп жатырмын. Оны не ол оқпа? Оқтарды ала салайық, бізге оқ керек емес. Қазір ең бастысы пистолет немесе автомат. Опана, автомат вообще еще скар ғой бұл. Редкий автоматтардың бірі ғой, мына жерде не алып жатқан. Жаңартында біреу келіп жатқан сияқты, қайқай кетіп қалған білмеймін. Чекать эти жүргір қосанда да. О, броня, броня деген ең керек заттарын бір ғой, тез өлмейсің. Егер снайперске винтовкамен саған ататын болса, броняң жоқ болса, сразу бір оқтан өліп баласын. Егер броняң болса, құтқарып болады да, сразу өлмейсің. Сол кезде қашып кетуге шанс болады. Жақтарда бір атыспа бір нәрсе болып жатқан сияқты. Опана, тағы да скар. Ё-моё, чё за беспредел? Екі скар алып алайық, бәрін басқаларға алып кетпесін. Не жерде біреу жүрген сияқты. О, келе жатыр ғой. Ё-моё, тимеге топ броум тиді, бірақ қашып кетейік. Қай, оның қолында дыравай екен көріп қойдым. Қай, бізде дыравай болса бір ауықпен өлтіріп қою мүмкін, бірақ броня бар, бір ауықпен өлтірмейді енді. Біраз урон жүзіміз кетіріп сайтта, сол үшін керек емес атысудың. Ешкім жоқ. Қолап келе жатқан жоқ, самый главный дальний дистанс. Опаның аяқта жүр ғой. Аяққа тығылып қалдың, ха, грузовиктің артына тығылып қалды, what the fuck, қазақ ататын боламыз, өлтіріп сайтын, ох, артта біреу бар. Оны өлтіре саламыз ғой, easy, ол мен байқаған жоқ ғой, анаған қарап тұрды. О, грузовиктің артында тұр екен әлі. Бәле болды оны, тығылып. Шықса, еу, давай, давай, расына рас. Расына рас атысықсы, о, төбесіне шығайын деп отыр ма, не істеп отыр, опана, строиться етейін деп отыр, атып тастайды. Мен тигізу қиын, бірақ скардың точностын нашар, негізі бар ғой, уроны көп, бірақ точностын нашар. Ё-майо, what the fuck. Йо, хедшот кетіп қалды ма, білмеймін, бірақ оқпен өлтіріп қойдым ғой. Снайпері бар екен де. Ха, бред тигіздің 38%, 38 хп-сын кетірін. Ары қарай тығылып қалды, бәле екен. Конерден төбеге шығып атып тастайықшы. Қайықта ол. Ох, ёмай, оң жақта тұр екен ғой. Кәне, скар мен гайс істететін боламыз. Хо-хо-хо, өлтіріп сатық базарын ет. Скар ең ба ғой, медпакет, тағы броня, вәше керемет броняны ішіп алайық сразу. Медпакетті қолданбай қойық әлі. Не жерде біреу жүр, скинмен жүрейші скелетпен. На тебе, ах, ёмай. Хо, 63% бронясын шештім. Нормально, енді өлтіруге шанс бар бізде, бізде броняымыз көп қой. Ары қарай кетіп қолды, оны қолау көрек оны. Қайықта ол, о, келі атырайын. Йо-мой, жаман тегізіп сады ол маған. Полның броняым шешіп сады ол. Қайық кетті ол. Үйдің артына кетіп қолды ма, опана, мен жүр ол. Йо-мой, стенаға тек кетті, на тебе, на тебе. Қапасында шештің, бронясында шештің. Қайға кетті өз. Үйдің ішіне кіріп кетті, қашығады. Жоқсында жүр ол. На. Оу, все. О, медпак. Йо-майо. Уыттар көп екен ада. Но немене бәлі. Граната, медпа. Бір нәрсе ғой, ала салайық керек болады жарғанға. Зонаға кіру керек бізге, зонаға. Уау, супермен шықты оң яқтан. Гасим, йокала мұны. Атмарыз кісі оқып-соқып тұстадан ау. Қайықтан шыққан скиловой игроктар бәр. Үйдің ар жағынан айлап барамыз. Ол мен олап келе тұруы мүмкін ғой. Дистанциямен алып қою керек, менде скар ғой. Мощный скар ғой, ол келе тұр. Йо-май, өліп қалсылдамасы ғой. Базар өмейт. Снайпер бар екен, АВП-сын алып алайық, бір оқпен өлтіреді. Егер броняш жоқ болса, бір оқпен өлтіреді. Емделіп алайық. Зона қысып келі атыр. Нежерге төбеге соғып тастайық, потом бізді атып тастамасын, үй соғып алайық өш жерге. Дерзкий маленький домик.
Бұл жерде біреу атып отыр ма, бір нәрсе отыр ғой, ё-моё, маған атып отыр, оу! Ака мен атып отыр, сезіп қойдым. Мынау кішкентай үйден атып отыр. Мәса, гранатомет жібереміз, ёкла мысындырып тастадың ғой үйімді мені. Тағы да соғып аламын, менде ресурстар көп. Бүкіл картан жинамаған ресурстарды. На тебе. Держи. Не меня выливает, что за бессмертный, а? Гранатомет выливает. Походу, кашпет долар горе. Точно. Чего ты утрою, около меня? Хай жерде на тот он көріп тұрған жоқ, мен просто. Зона, бізге қашу керек, оған қарайтын. Әні кетіп баратыр, ол төбеге соғып баратыр, қай өтіреміз. Көздеп тұр, ату керек, қателеспеу керек қой. Ох, йо, қолымын тегіз алмай қалдым. Ох, йо, бияқта снайпермен тегізіп қиын еді. Ол үшін үйрену керек біраз. Гас, кармен гасит ететін боламыз, на тебе. Қай жақта ол? Талдың артында талып қалдың ба? Сындыра вермеш мен лесін самды. Темірден соғам газ, сындырамайсын сол кезде. Қашты. Бірақ оқ қалды өліуіне ананым. На тебе. О, зона! Қаштық, өлеміз. О, екілі мұны талға тіреп қалансың ғой. Тау тұра алдымда тауды айланып өтейін ба, жоқ строит сөйті көйті қолы көріп байынан. Йо, ағаштан строит сөйті көріп болмайды ғой, железе керек болады соңында. Қалағы көттесін ол тауда бір. Зона, зона, ақып азақ қалды. Уф, үлгерді қой тәуір. Емделі олайық. Айры дұрып тұра нерді. О, не жерге біреу үй соғы қапты. Снайпермен жылып түсірейік. Ох, еу, мен көріп қойт болды. Бекер атын негіз бар ғой, артынан техничне бар. Гранатым өтпен бат жарып тұстау керек еді. Испатишка кәсетеміз. Ол мен байқамайтын жар, бұлайдан өтіп кетсем. Не жердің құлап аяғым сындырып алмас үшін астымызға өзімізден өзіміз строит сетіп кетіп қаламыз. На тебе, на тебе, гранатомет, на тебе. Ох, хашбутон ол. Хитрый, хитрый, хитрый жопенки. Жерге түсіп кеттен ол. Ой, басты ауыртпай снайпермен көздеп тұрып ата салу керек еді. Ё-май, не істедім мен. Нормально, нормально. Не жерген осы жерге үй соғып алайық. Екі ақ адам қалды, екі ақ бірақ қалды маған, сөй екен өлтірсен бірінші орын, менің маған шанс қо. Менде скар бар, қарөт снайпер бар, травайып бар, бәрі бар ғой енді. Бейгірек соғы балу көріп негіз. Сөй кезде абзор көп болады, өлтірегенге оңай болады. Мен емісіндіріп отыраны. Ракетаметпен. На тебе, ван шот, ван кил, енді разына раз қалдық. Хо-хо-хо, анан соғы отыған қарасыңыздар. Қоршау алайық, мен жерге бейтін. Қаз оны өлтіретін боламыз. Достар, үстіп біз бірінші орын алдық. Осымен біз бүгін түке видеоны аяқтаймыз, видеоны лайк қоямыз, және комментарияға жазамыз. Және сау болыңыздар.